isi lang nang loli purang te iltum ka doka bes me heglong ji alang li ka chipen dak la pusan si central school da ne wan lo lang tha Walang mati long central school da 1 kilo lahay patok umi klang na. la penan cho tagalilang la pusan si hospital da ne li wan lo Patok umi hospital walang mati long 10 bed hospital ng Klembom lo. Sename non tinan tol bang so clips nang tha Nasi non nursing kan po ke tinglong ararat ko mali Klem. Tarapung upper lower borpung bolang so. Apu salu. nilipi phansi pudam der le purang te iltum ning dukala athe pini nilipi phansi pudam le purang te la bang so clips na purang tha dak si jo bolang sopian cek baria dak long lo hala bang so akong telong ka chingkoy nang duk ke kupia por le purang te Pobitra Rongpi ka Chongthui la pen ke ka Chobai Sarpo la pen ke alang li ka Chongthui la pen ka Chobai la pen ke alang li ka ra tung la pen ke inglong aso avi ka Chong sip avi ka Chong sip pera pot si alang li non puani yang sereme hala dang aposon si borpung tarapung ka cheleng ji atowar patang pidam te thela pen ke bonai pidam te mate selam dam te the deklo hala bang so joini si Nilip aratum non puani sereme kisung cecak nang bomlo Chongthui api wang lepo Chongthui api do Chongthui api wang lepo Chongthui api do hidur ke lag rong arat hilu ke lom det apan tinang Chongthui lepo. Kardom viewers, nalitum kado ka wes me chini ta hyper pen ke jilong ta hyper la poson si Chongthui Sarpo la pen ke Chobai Sarpo la pen ke Chobai Sarpi la pen ke Chongthui Sarpi la tum le ke dolo le purang te nohok le do la pen ke nohok le dam se me pir the ke do dun do sojo la pen ke pir the ke do dun do inthak su tik tik la pen ke pir the ke do dun la poson si ilitu puriar sino la pen ke hem sino la pen ke la poson si rong rubi sino la pen ke hawari sino kato kabi amuni chidame Chongthui Sarpo la penke Chobai Sarpo le dulu le purang te ilitum kachia khavek la penke ninga che thevek atuma phan chidame Chongthui Sarpo yong si ilitum angbong nang dodun kok lo le purang te hala so a phan ilitum la poson si lam ka che than ji phan chidame itum abisas avidachi pini nilipi phan si pudam le purang te aprang sinem tum la bang so clip chidame nang kon kha Nang itu mador ke sunaya bu ani siap pamang dari panang no. Bisi pir panang no. Non ke bangde aktare 8 June achi prona to bisi pir panang so bu pira pahai non lapen na soal large ni ningkan khop na le panang klem lapang so clips na tum ke thek bolong la ke asika preka clips kali bonta mela poson si Pobitra Rongpi mate la poson si Nilip a MSC alang lihin pen la poson si borpung la pen ke tarapung mate Nilip aha waralong la poson si alang litum la poson si lam kache chakalam alang litum kache chakalam arjume pik hangjang 8 June achi prona to bisi pir panang so bu pira pahai non lapen na soal large ni ningkan khop na le panang klem jela poson lo je alang tung alam kaning ji la puan ki pakla pen ki alang tung alam kaning ji la puan ka che chak he melo sedame pini ani ilum che theklong lo non puani sedame itum ke pleng theklong le pen ke non puani sedame itum la poson se hala bang so ka che chak teng ten non puani yang sedame itum la poson si ke pleng pamelo ola bang mote chunlu la poson itum theklong le pila alam bang la poson helo jela bang so clips la ke 4 minutes ana clips tu bottom ni lilang tu phan deng is sila pen ke a clips a sap sini lilang tu phan apang pompo i pot lo mali purang dela ke nang tum klar tak chini ji phan alam bang la poson helo je nang tum lang pon tha ibang dia ni tu ke klem ni biglang big ekoi inglong area inglong aside tarapung so ki wala town ke lage choglo ni klem la bo towar sobar ka dok to school boundary sport complex ka to ke hospital koila mati long 10 bed hospital nang klem bom lo koila mati bridge patang elo tahun area an ke ni claim at lo lapen ke tahun area an ke ni claim at lo pot si nona bang ke inglong mati la poson si borpung lapen ke tarapung halabang so along si ne sai ki claim ji phansi chisiglo kedam tang ningkan phoke la poson si ne tahun area mati la poson si chukihela area an ke ne claim la poson lap ancho tagalilang na puson si non ke bang jibang ke nili tarapung area mate borpung na pen ke tarapung hala inglong a area pansi nili klempu pusi nasipini ilitum kaddo ka wes mela daka clips pen ke thegang long bang ke la puson hela jela pen ke la dak pen ilitum ga chini dam nang jibang ke la puson hela je bollo
town area mate la pusan si chuki hila area long kono nangli claim asai dili tuma phana paklang tha lapen isi langang lo lipurang te iltum ka doka ves neme heglongji alang li ka chipen dak la pusan si central school da ne wan lo lang tha wala mati long central school da 1 kilo la hai tak tok me klam la central school da ne wan lo lapen acho ta kalilang la pusan si hospital da ne li wan lo tok be hospital wala mati long 10 bed hospital long claim bomb lo lapen ancho te kalilang la pusan si chuki hela arlok an ke la pusan si town area an ke nili claim lap lo claim at time at siya belo la si pini nili nang to fan klar dak penang bachini lo je nili ke politicals amunita lang tha apen delicate politics ala politik hek na alang lebang apen panjang da loksing do ko sini delicate politics dei nili politicals amunita kali bonta me nili ke chongthui la penke chobai re ji amunita kali nili ke sidha amuni lang tha politics pe nang chongthui re ji pa amunita kali apen delicate sidha do te do lo aveta dei Nelike sidha amuni la sipini alang li kan tingje da mangala poson helo je kedam tang ningkan pho mate alang li la poson si Pobitra Rongpi ke 2 times lo mate phong ni lo alang li MAC ke chu e phong abang ke high at la pen ke akko atom jut at la pen ke non e phong abang ke alang li la poson si atom sta ki jut Sedangkan pini audience demi lepasan si cuki hela arlo kalong mati town area long sedemi alang li lepasan si asai claim clay lepet ke patang pe Central School lake Pobitra Rongpi leke wan kali monta lake Central Government Spensi I scheme nang PC la dak state level la pen ka apartment dak council level along pensi halabang so a Central Scheme ke ilitum la dak Central School ke long ke lake has Central Government Spensi ilitmo phana ke lake Pobitra Rongpi leke wan kali sedemi alang li kaning je bangke Central School ta ni wan lasi nili sidha sidhi muni nili ke Chongthui Chobai be benke Chongthui chorai re lasi nili ke ningje vet lo benke claim ji bus sename non tinan tol bang so clips nang kha lasi non nesting kan po bangke tinglong aralo to mal claim tarapung upper lower borpung bolangso up to salim Election aprang lo pute camping ke ini candidate tum sida medak bang pensi camping bang po meeting nang do po nang pahai non nang lang po pu song sia no tin dam nang chak na son padulo oh sorry guys sorry had governed the council, be it ASDC, INC or the ruling party BJP. Yet no any government had paid any heed towards the construction of the road. This had compelled the villagers to remain disconnected most of the time during monsoon season from the mainland. Alam bang lepasan helo je isi lang lo lipong te dolamara kacheleng je to mate borpung tarapung Nilip ahawar pen ke isi lang lo lipong te inglong ahawar ke borpung tarapung hilo halabang so ahawar along pen lapusan si katibok het lapu taon nang ke plaji pu bang ke lake dadak dolamara mate lapu duar baguria na thu pensi alang tum chehelat te tibok muchat halabang so atowar lake BJP tum ben lake claim kali bonta lake la ikha nonitip lang pon pamitha basi ini tum sorkar pen ini akhirat na kali ni tum jongjung rong ni tum baik doan pusing ni tum tingki chethan tingbai konsi ni tum la langsung chip masih minah ni ke hang ateng kasi ni tum tempon lake alang litung mati la puson si borpung tarapung asor si alang tum towar ke pan lake ke pho aphanga check dak lake people le bung ke alang tum towar ka be ong pen posi government sa tum nang claim pon pe ong pen posi la pen ke MAC Chongthui Sarpo la pen ke Chobai Sarpo Chobai ong pen posi alang tum aning che khangon e pen si dalamara ke paplaji phan borpung tarapung mati Nilip ahawar labang so towar si salam lake BJP tum ne funds ki pita kali la pen ke BJP tum ne alang tum fan la si sponsor tum dakli ponta labang so atwar ka selam ke alang tum nu back out cry pen sila bang so atwar selam no la pena cha takli Pobitra Rongpi lang li kaning ji ko pilo aju pon tha bai lo atemi chief minister no tadi bithanga masi we non dam kitam lo towar isunga tani tum inglong ara alon ni kusum ka prek le tum thanda nang ni Nilip phan si pudam de le purang de itum ning tu kalam athe pini Nilip phan si pudam le purang de labang so clips na dak sijo bolang so ben
cek bariat dak long long depan pik long yo lagi borpung lapen ke tarapung ke celeng atau warlong lapusan si inut asat pimar alang li areng aku so piklo lapen acot takalilang hadak gari ihum amatsi kacingkoi akhir intang rak lo lapen areng aku keso akhir intang rak lo di handa nane kowali nang selam pilo betul otomatik si develop lagi di tovar jasemet ke tovar lasi tovar serme nili klempon po athe tovar le dolo li purang kai ilitum katto ka ves rame itum plang po lapen ke chingthur soi po silang than pon lo lake MSC Pobitra Rongpi serme pini ilitum theklong lo je labang so gari ka chingkoi mati labang so akong telong ka chingkoi lake tovar ka beben lapen ke tovar ka henno pere joini si labang so agari mati labang so kong telong ke chingkoi nang tu halabang so akong telong ka chingkoi nang dup ke kupia por ole pon ten Pobitra Rongpi ka Chongthui lapen ke ka Chobai Sarpo lapen ke alang li ka Chongthui lapen ka Chobai lapen ke alang li rat tum lapen ke inglong aso avi ka Chong sip avi ka Chong sip pera pot si alang li non puani yang sereme haladak la poson si borpung tarapung ka cheleng jia tawar patang pidam te khela pen ke bonai pidam te mate selam dam te te halabang so joini si nilip aratum non puani sereme kisung cecak nang bom sereme pini ili tum teknologi jen news along la pen ke la poson si isi kaprek a social media platform lo itum la poson si news a reporters atum pen la pen ke la poson si BJP IT sales atum pen alang tum pen la poson si kipangdak panjibang ke Pobitra Rongpi accidents along serame la poson si alang li nilip ahawara pan harap ci terak mimi ong la pen ke ili tum jin soda mimi ong je nilip ahawara pan pe kumbora pan le alang li kachakali la pen ke nilip ahawara pan la poson si governments along pen adowai mate governments along pen a medicines and pon pen si ako Pobitra Rongpi ako hala kiduk ila pen ke accidents atuma pan mate hala bang so ka chingkoi along arara so tum pan kirap dam ji aphan le alang li kachakali bon tami alang li kachakela poson si inglong arat atuma pan si ningkan pho bang ke clamp pipo pos alang li chaklo serme pini ani serme ilitum theglong lo lake ningkan pho kali alang li la poson si non atoms ta ki juthu po non ningkan hini ni anvet lo serme alang li la puson aka chak pen ilitum along upisi playing lo ma lake nang litum kato ka media tum serme ka chini ake nang so la si pini nang litum kato ka fan serme ranbir hanse nang ki pu pek da ke la helo je nang litum da ka chini nang ke nang so je media tum serme kalili ka lang ke pang bob dun tap la pen kalili ka lang ke pang rong dun tap hala sono bang ke chokchi la pen acho tak lang la puson sin pini ani ni tum ni li ba hawar long ki thekere la pen ki ka chini tum avidat mo lake idi tum kato ka wes me chini ji nile ba hawar long ke thekere tum do big la pen ke ka chini mu chora tum la pen ki thek mu chora tum do big serme pini ani yang serme nile ba hawar long ke thek sera tum serme thek na ka chini mu chora tum serme chini nak lo ki pon le ponte nilip ahawar pan lada nilip ahawar tum pan non puani serme government mate la poson si BJP ruling parties atum mate la poson si BJP a political party atum halat tum la poson si pini ani yang serme nilip ahawar pan nang ke lang pacetang thek la pini ani yang serme nilip ahawar chingtho thek nilip ahawar chatkali la poson si all karbi anglong la poson se constituency tin serme ka chingtho thek ke la helo la ke ko people lumar purang ke la ke Chongthui Sarpo la pen ke Chobai Sarpo ke to Nasi pini nili na to pan clearly concept mate la poson si na to pan clar dak alam nang than pan jibang la poson hilo je non e phong Pobitra Rongpi yong si campina hot wang no li porang ke ili tum la bang solun rotun sina Chongthui api wang le po Chongthui api do Chongthui api wang le po Chongthui api do hidup ke lag rong arat hilu ke lom det apan sinang Chongthui le po hidup ke lag rong arat hilu ke lom det apan sinang Chongthui le po Chongthui api wang le po Chongthui api do hala bang so nun jang si ro dun li ponte Pobitra Rongpi lang li chini boje neli nikan pho inglong arat atum maphan sai claim piji pen neli pachorai det pen man neli Chobai det pen posi neli la poson
cing tang no ko alang li chini po la penan cho takliang nili barat tum hanili isi ning ke pathai dang jelam na pen ke ning ke parung nun jelam na pen ke nili kaching hon jelam ke thanam kang tung bang na puson hilo je nili ahawar chingki me pik na pen ke nili ahawar ra ta puson ka chingki me lo isi vet aning si ke do son si nili je ka lo alam bang la puson hilo je nili ahawar duk pik la pen ke cholong le la pen ke junong le tum ta duk pik sedame pini ani nili ahawar tum along jongsi aka prek ahawar pen bang lo lipong de hara tum phan an ke churun je phan khang tik tik la pen ke pasang tik tik la pen ke bo that biji la pen ok an si pachulunji ma ok an awedat sedame alang tum phan sang mesen a sang pen si pachulunji han par bocho sedame a tum tun pa mesen ji la son si ki pidon don tik aka prek ahawar tum phan le la puson sin le ahawar no bang bosidame la son si ini tum kaddo ka besame chini lo je aka prek ahawar tum sedame la puson si klem nili matha da mateng li sedame pini ani nili sedame pini labang sola marjan pe nili kaddo ka ve nilip ahawar nilip aratum han ka pachiniam kan tong bang la puson je nilip ahawar ili tum sok katiki penceng lok la pen ke komane tum ke deva mate la puson si rubber afang mate deva ka bagan ki klematum halatum pena joksi menang atum ke la puson si chingtho dun lo halabang so deva ka phik ke vak pena pot hajira chu dun long lo mate la puson si sai chu klem dun long lo la pena parta me la puson si sok ta choro dun long lo sok ta chu i dun long lo har ke bai sai katiki penceng lok ili tum halabang so pena pot si halabang so katiki ka selele dai pena pot si ili tum non puani sename cholong chu halabang so lam pen itum chema thadam loli bangke lada political connections ave pin pen sename ilitum chema thadam senang je MAC cholang ilitum a constituency mate nilitum nili hawalong ke jongsi chi compare dam loli pone bangla ki CM tado apen bangla ki MP tado EM tado bonda ilitum along ke la poson si MAC cholang MAC chot antame ilitum la poson si MAC nang lang kon pin sedame ilitum non ason me phun me at la pen ke non ason ilitum heme jangre tum sedame me phun me at pen la pen ke la poson si itum ki duk ke la pen ki plan ki phi tum sedame me phun me at pen kaching ki dam la pen ki kaching ki phun la pen ke dam phun kaching ki ke che than phun la pen ke ilitum ning isi pet ke do pen pot nili ka beng long rat tum han ke li pon tamela dak la poson si nili ahawara tum han jaseme pet choru athe pini ilitum ka dok obesen me che technology je even ma du fan me educated non lapen ke uneducated non hala fan me osomar bihek non lapen ke the dunga fan non me isibet man ka chipi me isibet ning isipet ke du la ke isilang amlo lipon ke nilip ta isilo ase pini nilip asara fan me choro parpik lo la puson ilitum ahawara non akime bidi sore ka chipa choi the lapen nile bahawar tum long la poson si ke the kere lapen ke la poson si ka chini mu chocho da tum do ki pochela tum chingthuru ne dal le ponte la ke politicals asongja po lapen ke politicals asongja pi tum ilitum angbong nang chi job dun pen nang ka chobai lapen ke nang chongthui lapen ke nang chorai nang chukai pen posi pini ke thek mu chocho lapen ke ka chini mu chocho tum sidame ka chini dun de lapen ke la poson si ka chingthuru dun the do ko sidame pini ilitum ka do ka ves dam ka chini dam nang ji ba ga poson le je hala nilip ahawar long non ilitum kacing ki mesiana sona kacing than mesiana sona kaksi ilitum ka do ka ves dame kacing nidam nang jibang ke nilip arat chingpon ver nang ji la pena puson kacing pon ver ke doji lipante ilitum political kacong thui sarpo la pen ke chobai sarpo tum pang depend pon bitpin ra ilitum sai katiki sela le dalo lipante ilitum chongthui sarpo ji man tum phanang chongthui ji phan bang selame itum phan pun ite la sipini nili nang tum kaddo ko phan san me ka chunu gidam bang la pusan je ilitum nilip ahawar tum selame non bang ke te paprang ji phan bor ilona bon tam ilitum kaddo ko bes me nili ka chunu gidam ji bang la pusan helo je nangli tum jong si bang solun dandu lilang lipun ke dandu dam tha mate arju jelang lipun ke arju am tha menang tum ke kaju dun dong tum selame dopik po athe ne parakling tum si do muna ke dak ka biang long long selame lapen ke nilip ahawar tum selame si nilip ahawar tum along jong si Pobitra Rongpi jong si bang lolipon te labang solun lake rodbek tha nililang tum phan nanga chuni liban ke lapuan hilo asipini nililang tum ka phan kaddo ko phan sine labang sola marjan pen lapon sing ton ton ko lo kaddo ko phan sine kilang na sipaning din pen po do me thak me kurang thu kardom